Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Rĭm thŭn amĭ ama Yêsu Khua nao pơ Yêrusalem djơ̆ hrơi Paskha. Lơm Ñu hmâo 12 thŭn, tui juăt kơ hrơi anŭn, gơñu đĭ nao mơ̆n pơ Yêrusalem. Giŏng tŭm hrơi anŭn, lơm gơñu glaĭ, čơđai Yêsu dŏ glaĭ ƀơi Yêrusalem, hăng amĭ ama Ñu ƀu thâo ôh. Mĭn Yêsu Khua dŏ tŏm khul nao hrŏm, gơñu rơbat hmâo laih ha hrơi jơlan. Laih anŭn khă mơsem Ñu amăng khul ƀing gŏp djuai hăng kơjŭp kơjao, samơ̆ ƀu ƀuh ôh. Anŭn gơñu glaĭ dơ̆ng pơ Yêrusalem sem Ñu. Rơgao klâo hrơi, gơñu ƀuh laih Yêsu Khua dŏ amăng sang hơduah, ding dŏ tŏng krah ƀing nai, hmư̆ hăng tơña gơñu. Abih bang hlơi pô hmư̆ Ñu, dŏ juăt kơ tơngia yua kơ anŏ Ñu thâo hăng laĭ glaĭ. Ƀuh Ñu, dua gơñu lăng ling, hăng amĭ Ñu laĭ kơ Ñu: Ơ ană, yua hơget ih ngă tui anŭn kơ gơmơi? Anai ama ih hăng kâo bơngot hyu sem ih. Samơ̆ Ñu laĭ glaĭ: Yua hơget sem Kâo? Gih ƀu thâo ôh hă Kâo khŏm dŏ amăng tum bruă Ama Kâo? Samơ̆ gơñu ƀu hluh ôh hiăp Ñu laĭ kơ gơñu. Laih anŭn Yêsu Khua trŭn tŏm gơñu glaĭ pơ Nazaret, hăng luă gŭ kơ gơñu. Amĭ Ñu djă kơjăp tum hiăp anŭn amăng pran jua. Hăng Yêsu Khua đĭ tui amăng tơlơi kơhnâo, amăng drơi jan, tôm pưng hiam ƀơi anăp Khua Yang Adai hăng ƀơi anăp mơnuih. Adơi amai adơi ayŏng met wa ơi yă kiăng khăp. Hrơi anai ƀing ta mơ̆ hăng khul jơnum mơyang, pơpŭ kơ sang anŏ mơyang Yêsu Khua, amĭ Maria hăng ơi Yôsep. Hiăp Khua Adai hrơi anai pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn sang anŏ mơyang, tơlơi hơdip ƀing gơñu, gơñu mŭt tơngia hrŏm sa pran sa jua, luă gŭ kơ Khua Yang Adai. Khŏm hơdip tui tơlơi phiăn Khua Yang Adai. Anŭn kah anai, rĭm hrơi tui tơlơi phiăn gơñu nao pơ Yêrusalem. Hăng lơm Yêsu Khua Ñu anai hmâo nao 12 thŭn, djơ̆ tui tơlơi phiăn. Amĭ Maria hăng ơi Yôsep ba Yêsu nao pơ Yêrusalem mơ̆n, kiăng kơ pơpŭ bruă mơyang Khua Yang Adai, kơkuh kơ Khua Yang Adai ƀơi Yêrusalem. Tơlơi anai pơtô brơi kơ ƀing ta sang anŏ ta. Sang anŏ ta jing hiam, mơak, yôm, rơnŭk rơnua. Tơdah abih ƀing pô amăng sang anŏ, tŏm amĭ ama ơi yă hăng ană bă, mŭt tơngia hrŏm, luă gŭ kơ Khua Yang Adai, đup huĭ kơ Ñu, tui tơlơi phiăn Ñu pơkă, hơdip tui pran Ñu kiăng. Sang anŏ luă gŭ kơ Khua Yang Adai, hơdip tui tơlơi phiăn Khua Yang Adai. Sang anŏ hmâo tơlơi mơak, tơlơi rơnŭk rơnua. Sang anŏ, ƀing pô amăng sang anŏ anŭn thâo khăp, thâo pap, thâo răng yôm, thâo gum djru nao rai. Anŭn anai ta, hrơi anai, anai tal sa anai ta, lơm ta pơpŭ kơ sang anŏ mơyang, ta rơkâo Yêsu Khua, kơnang mơ̆ng hiăp amĭ Maria hăng ơi Yôsep iâu laĭ gum, brơi kơ rĭm phung sang ta hmâo pơang ai anŭn, ta thâo khăp, thâo luă gŭ kơ Khua Yang Adai, hơdip tui tơlơi phiăn Ñu. Tơlơi tal dua, ƀing ta, ta thâo krăn ƀơi anai, amĭ Maria hăng ơi Yôsep, ƀing gơñu anai klĕ krăn čă biă mă, lơm anai ñu nao sem anai Yêsu Khua. Tŭ tă anai, djơ̆ tơlơi hơdip ƀing ta, ană čư̆ siăng ta, ƀơi sang anŏ gih anai, hmâo, gih hmâo lu tơlơi tơnap tơnong, tơlơi pơngot pơngai. Yua kơ ană bă tơčô tơčeng, ñu tui arăng, Ñu ƀu thâo khăp, ƀu thâo luă gŭ kơ amĭ ama ơi yă. Ñu ƀu kiăng iâu laĭ, ƀu kiăng hrăm tơlơi đaŏ. Lu sang anŏ hmâo tơlơi pơngot tơlơi drah anŭn. Samơ̆ tơlơi anai, ƀing gih amĭ ama ơi yă, ƀing gih ơi khŏm tui gru amĭ Maria hăng ơi Yôsep. Bơni pran jua. Iâu laĭ brơi kơ ană bă tơčô tơčĕ ƀing gih. Pơtô brơi kơ ƀing gơñu, kơ ƀing gơñu. Kiăng kơ gơñu thâo krăn Yêsu Kristô ñu yơh Khua Yang Adai. Kiăng kơ ƀing gơñu thâo tŭ pơpŭ Yêsu jing Pô Khua. Hăng anai thâo mă bruă, bruă Yêsu Khua jao brơi kơ ñu. Pơgang ƀing čơđai, ƀing mơnuih, ƀing hlăk ai. Ƀing gih anai gih lăng Yêsu Khua, tơlơi hơdip ñu. Amăng tơlơi mơak klă hrơi anai anai, ơi Luka pơtô brơi kơ ƀing ta, pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn Yêsu Khua anai ñu hmâo pran, hmâo jua, mă bruă, bruă Khua Yang Adai, mă bruă Ama Adai jao brơi kơ ñu ƀơi sang jơnum. Anŭn anai ƀing gih anai, ƀing gih khŏm tui gru hiam Yêsu Khua. Tơdang gih răng iâu laĭ, răng jơnum, đŏk hră hiăp Adai, iâu laĭ tui, hrăm tơlơi đaŏ, kiăng kơ tơlơi hơdip ƀing gih hiam tui, yôm tui, yôm tui, mơak tui. Laih dơ̆ng tui gru hiam Yêsu Khua, ƀing gih thâo, gih thâo ƀơi anai thâo laih. Yêsu Khua ñu luă gŭ kơ amĭ ama, luă gŭ kơ amĭ Maria hăng ơi Yôsep. Anŭn anai ƀing gih tŭ tă anai nao ƀơi sang anŏ gih. Ƀing gih, ƀing ană bă, ƀing tơčô. Ƀing gih khŏm khăp pơpŭ, luă gŭ kơ amĭ ama ơi yă. Thâo hmư̆, thâo tŭ, tŭm tơlơi amĭ ama ơi yă pơtô pơčuăt. Kiăng kơ mơ̆ng anŭn tơlơi hơdip ƀing gih hrup hăng Yêsu Khua, prŏng tui, hiam tui, amăng pưng ai Khua Yang Adai. Hăng anai hmâo tơ amăng anai, hmâo mơak, hmâo pưng ƀơi anăp Khua Yang Adai, ƀơi anăp mơnuih mơ̆n. Ơ adơi amai adơi ayŏng met wa ơi yă kiăng khăp. Ƀing ta, ta thâo krăn anai, rĭm phung sang ta tŭ tă anai, hmâo tŭm tơlơi hiam, tơlơi mơak, samơ̆ hmâo mơ̆n tŭm tơlơi pơngot pơngañ, tơlơi tơnap tơnong. Rơkâo Yêsu Khua kơnang mơ̆ng hiăp amĭ Maria hăng ơi Yôsep iâu laĭ gum brơi kơ rĭm phung sang ta thâo tha tui gru hiam sang anŏ mơyang, sang anŏ mŭt tơngia rŏng. Kơkuh kơkuh luă gŭ kơ Khua Yang Adai, đŭt mŭt kơ ñu, hơdip tui tơlơi phiăn ñu. Ƀing amĭ ama ơi yă thâo pơtô pơčuăt ană bă tơčô tơčĕ tui tơlơi phiăn Khua Yang Adai kiăng. Hăng ƀing ană bă tơčô tơčĕ ră tui gru hiam Yêsu Khua, răng jơnum răng iâu laĭ, hrăm tơlơi đaŏ, hăng anai thâo khăp, thâo luă gŭ kơ amĭ ama ơi yă. Rơkâo Yêsu Khua kơnang mơ̆ng hiăp amĭ Maria hăng ơi Yôsep iâu laĭ gum, pơpŭ pưng ai brơi kơ rĭm phung sang anŏ ta, hăng brơi kơ sang anŏ ƀing ta thâo hơdip ră tui gru hiam sang anŏ mơyang. Kiăng kơ kơnang mơ̆ng anŭn sang anŏ ƀing ta hmâo pưng ai, hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi hiam.